Hello, muntina um sopi u le naote ho, nabonchauvin welcome back again. Tulai chu hin sem tei ding kati vang chun alou thei louva, boina kimat jengin hijeh chun aphat chan kahin sem thei poi. Chule nangho jong nei hetthem jeh uvin kipa thu kahin seiyin, chule anga lal loi, chule alunghang lou jong na um uvin, hijongle chua chu ken kapuna poi, nei ngailut nau hijeh chun kipa thu joh kahin sei kit e. Tunia hi Squid Game Season 2 chu aban in ijom diu hintin, episode 1 a pat 4 chan chu ana kichai tan, hijeh chun navet kha nailou va ahile, anoi lang description a hi a link kahin koi ding hintin, 1 a pat a phatecha nahin vet dingin kahin tem kit e. Chule sopi u le naote ho, tuni video hi Mangminthang Khongsai kiti hin sponsor ahin bol ahin, ama jong a YouTube channel hi a description a link kahin koi ding ahin, lungset tah in a channel a nalut u hitin, subscribe neibolpeh utin, share neibolpeh ute. Chule ama hi lasah lam jong athanom in, bolmo jong anei poi, athanom lheh jengin hijeh chun, nangho jong nadei dei u chu request nabol uva nabolsah thei u. Chule la lang hijongle nadei dei chu request nabol uva cover nabolsah thei kit u ahi. Chule tulai a Korea la che mama jeng, Apache, Apache kiti te jong khu request nabol uva la sah jeng thei ahi. Hijeh chun kitosot vetsahna in ama jong ana sotot cheh u hitin, a YouTube channel chu a description a hi a link kahin koi ding hintin, ana lut u hitin, a video boldoh sa jong ana ve u hitin, chule ipi nabolsah nom um jong chu comment a chun ana sei a ana bolsah thei ahi. Chule achaina in aman jong hiche video hi sponsor ahin bol jeh in kipa thu isei kit uve. Tun sei tam talouvin Squid Game Season 2 a last lang chu explain ana bol tau hite. Video masa chun Gi-hun toh aloi ho jong chu hiche game songkap ati ho, ahilouleh khat mat ni mat iti ho chu abonchan hung kichem soh kei uvin game chu ana jo uve. Hiti chun dormitory langa chun Thanos aloipa Namgyu kitipa chu mi tamtah asochat jeh chun ama chu alung ahang lheh jenge. Chuphat chun aman jong Minsu kitipa koma chun, mi hin simin mi ijat them veu te tin ahin sei. Ahinla a team uva khat nu Semi kitinu chun khatpa koma chun, nangol thim nei ham, ijo tengle khulanga staff hon details a hin tahdoh thotho dinga sim ngai ham, lhoh kinot tin ahin sei. Namgyu jong chu alunghang in ahin nel gun ahinla Thanos chun ahin khamin, hiti chun akum ho chu ahung kidong to tauvin ahile, Namgyu kitipa toh Minsu kitipa chu akum akibangin, chuphat chun Thanos chun Namgyu koma chun, tukal Minsu kitipa khu nadei dia natham lou ding, gol khat nahiu ne, loicha nahiu ne tin asei tan ahi. Hyun Jun kitipa tidam kitinu tidam homopa toh a team ho chu ahung kihouto uvin, amaho chu ahung kiheto uvin, ama jong chun sum tamtah angaichat dan ho chu asei in ahi. Chule ama chu pasal hina a kona hi numei a kisoh kigo ahin, hitia chu sum aneilou phat na chu aban hi chalbe theilou, sum tamtah hi angaichat ahi. Chutah le hichea chu numei a kisoh tengle chun ama jong hi Thailand a hi che ding, Thailand a hi khosah ding ti chu lunggel angaito ahi. Hitia kihou lai pettah u chun Gi-hun toh a team ho chu ahung lut tauvin ahile, hiche tehse pite mi phap khat tailou chu adang sese chu alunghang soh kei uve. Hiti chun Gi-hun toh a team ho chu akihou uvin, hiti chun akipahcha to uvin, kipa thu akisei to uve. Chuin amaho jong kihetto be cheh na dingin introduce hung kibol to uvin, hiti chun amin u chu hung kisei cheh tauvin ahi. Ahinla frontman pa phat chun frontman pa chun amin chu a-im tan, amin chu Yong Il tin akisei. Alangkhat a Squid Game staff ho jong chu a room cheh cheh uva chun agache tauvin ahi. Ahinla Nu Il kitinu chu a room a chun alut tan ahile, mi ni chun attack ahin bolin a room a chun ahung lut lhon e. Hiche pettah chun CCTV control pa jong chun aum chun chu asumang soh kei in mun dang khat chu akoi in ahi. Chuin khat teni chun Nu Il chu amai chu ahodoh peh tan ahi. Chuphat chun Nu Il jong chu ahung kile thu in khat teni chu avoin akidelpin ahinla ajou pon khat teni chun ahin bun lhu kit e. Chuin pasal teni chun chem chu aladoh in amai chu a-atpeh in, chule iham tia kanatohna in nansuboi kit ahile nakhut katan ding tin warning chu apen ahung doh lhon tai. Alangkhat a chun dormitory a chun staff ho chu ahung kit uvin hiti chun result chu ahung phong tauve. Mi athi jat chu mi 110 ahiuvin, chule total prize chu 20.1 billion chu ahin pha tai. Chule mi ahing cheng cheng ho chu sum chu ahung kihop uva ahile mi khat a hi 79 million lhing ding chan hi hung chang diu ahi. Hitia sum chu jat jat na achan diu vang chun mi phep khat vang chu anom naipon ahi. Hiti chun staff ho chun voting machine chu ahin damdoh kit uvin vote bol ding ahin ti kit tauve. Tehse pi chun a team ho koma chun, chinga tau hitin, iham tia pam lang ipotdoh tengle ka in a an ne hung uvin tin aboncha chun an ne dingin akou soh kei in ahi. Chule Gi-hun le a team ho jong chu aboncha kei uva chu game hi kichep talou ding, X meh ding tin ahung kihou lha uvin, chule Gi-hun chun iham tia hiche lai mun a ipotdoh teng uva ahile ken jong sum le pai a tamtah kithopi diu ahi tin asei in ahi. Hiti chun player number 1 chun vote ahin bol in, frontman chu agache in X chu ameh in, chule a badge chu X chu ahin kilah kit tai. Abanin Yong Sik kitipa, tehse pipa achapa jong chu agache kit in, ama chun O chu ahin meh tan ahi, game chu kichep be ding chu ahin meh tan ahile, anu jong chu alung ahang lheh jengin alhase lheh jenge. Thanos toh aloipa jong chun game chu kichep be ding ati lhonin, hiti chun Minsu kitipa koma chu X nameh louhel ding ahi, zero nahin meh ding ahi tin agih khen khen jeng lhon e. Hyunju kitipa Homa pa jong chun kichep be ding chu ahin meh tan ahile, a teammate ho chu alungdong ham tauve. Chapang nu Yongmi kiti nu jong chu ahung kicha tan, ahung kapdoh in khat ho koma chun lungset tah in hiche game hi kichep da taute tin ahung kapdoh tan ahi. Hiche pettah chun Gihan toh Frontman kitipa jong chu ahung lhaidoh lhonin, miho koma chun, nalhoh u chu mangcha uve nang hin, hiche game hi kichep chan uva ithi diu ahi, hiche lai sum imu jat jat u kila u tin potdoh taute tin miho koma chun asei tan ahi. Ahinlah kichep be ding deipa tehsepu Yongdae kitipa chu ahung dingdoh in, hiti chun mipi chu ahin tildoh kit tan, kichep be ding chu asam asam sam jeng tauve. Hiti chun vote chu ahin lhah, ahin lhah, ahin lhah lhah tauvin ahile, ajo jona in kichep be ding dei ho chu ahung tamjo tan, hiti chun Gihan jong chu atha ase deh jenge. Alangkhat a Jongbae kitipa Gihan aloipa jong chun kichep be ding chu ana meh kha ahi. Hijeh chun ama jong chu aja acha in aloi ho koma chun atou nom kit tapoi. Youngsik kitipa jong chu anu chu aga houpi tan ahile, anu jong chun, he nong neiti tahin tin anu jong chu alunghang lheh tai. Chuphat chun aman jong anu koma chun, kabat hi nangin nahet lou vang ahi, tamtah lhing ahitai. Chule hiche kasahdoh lou ahile, kapotdoh teng ahile, kamit hi nang, kathin kalung kalai ho boncha keiya min akilah ding ahi. Hijeh a chu kakichep be teitei ngai ahi tin asei tan ahi. Youngbae kitipa jong chu an neh pettah chun aloi ho koma chun atou nom poi, chuphat chun akhatpa chun aga kaiphei in adada in aloi ho koma chun ahin kailut nan ahi. Chun Frontman chun akhoh apoi e, nang vote jeh a jong chu kikhel chom ding ahipoi ahin ti tan ahile, Youngbae jong chu atha hung nom in khat ho koma chun promise kibol jeh jeh in, tua game pa hoitah a kichep diu, iboncha keiya isuhchat soh kei diu, abante ingah diu ahi tin ama jong chun ahin le til kit e. Alangkhat a tehsepi jong chun Homa pa chu adong in, ipi dinga kichep be ding chu nameh kit ham tin asei tan ahile, tehse khat nu jong khatpa jong chun kichep be ding ajeh ho chu ahin sei in, sum tamtah kangaichat, chule hiche transgender kahina ding jong hi kicheh nailou ahin, hijeh a chu sum kangaichat jeh a chu kakichep be teitei ngai ahi tin asei. Tehsepi chun, hiche masanga hi ipi nana bol jeh ham tin asei tan ahile, khatpa chun, hiche masanga hin army in kana pang e tin ahin sei e. Alangkhat a washroom a chun, Thanos aloipa chun, Mingi kitipa chu ana bolcha lhonin, hichepa chun kichep be lou ding chu ana meh jeh a chu khat teni chu lunghang a, nabat jong sachai nailou a, nabat jong lhing nailou a chu ipi dinga chu kichep be lou ding nameh ham, najah chu lam. Game hi nakichep ding, najo teitei ding, nabat jouse nakisah ding tin asei lhon e. Ahinla khatpan jong, iham tia hiche game hi kajo ahile, nangni chu sohchan tin nati kiti ham. Ipi dinga chu mithi koma chu bat kasah ding ham, chule kei bat jong hi naisai poi tin asei tan ahile, Thanos jong chu alunghang in hiti chun vo ding agot pettah chun Frontman toh aloi ho chu ahung lut tan in, chuphat chun ama jong thipchan in adalha paipai e. Thanos apotdoh doh chun, Daeho kitipa chun khatpa koma chun, iham tia hichepa hi nasuhboi nalai le, keiho team in hung jaoven tin aga team in ahi, ahinla khatpa chu anom deh poi. Hiti chun jan in light thi masang chun, Gihan chun aloi ho koma chun, lupna ho jouse chu anoi lang chun aphasah soh kei in, aloi ho koma chun aseipeh in, jan teng le mi jong hung kithat to maithei ahi. Ajeh chu, game seh seh ahipon, hiche lai muna jong mi akitha jongle, khoh kisa lou chule, prize atamna dinga chu min mi ahin tha kha maithei ahi. Hijeh a chu, kivenna dinga anoi pen a imut diu, chule jan teng le angah akilhah diu ahi tin asei. Jan in tehsepi jong chu juntha ana che gon ahile, achapa chun, nachanga nache gon ham tin asongpon ahi, ahinla tehsepi chun asam kila kon chun chemcha neokhat chu ana ladoh in, olmo hin thi kakikoi nai e, iham tia mi hung a le chulai kasut dih ding tin asei. Chule Junhi kitinu jong chu juntha ana che gon in, hichephat chun tehsepi toh chun ahung kilhon paipai e. Guard ho chun washroom a chun asol nom pouvin, kot chu ahonpeh pouvin ahi, ahinla tehsepi toh khatnu chu atao tao jeng lhon tan ahile, ajo jo nan ahin honpeh uve. Ahin hon jou jou chun hiche Homa pa chu ahung jao paipai in, amaho thum chu washroom a chun aga che uve. Washroom a chun tehsepi chun Homa pa koma chun, Junhi kitinu hi nao anei vah ding ahitai, nao vop ahi tin aseipeh. Chule Junhi kitinu jong chu achangseh ahi jeh chun alung aneuvin, hiti chun washroom a chun achuti kah den jeng tan ahi. Ahinla tehsepi toh Homa pa chun aga lhem lhonin, Homa pan jong hichenu amu mu chun ama jong chun kichep be ding ana meh chu akisih lheh jengin, ama jong chun alungset lheh jenge. Hiti chun jan khang in Jongbae kitipa jong chu ahung thoudoh in, aloipa Gihan chu ahung khel gon in, hiti chun akihou lhonin ahi. Chuin Jongbae chun aloipa Gihan koma chun, ipi dinga sum tamtah game a mutah a ipi dan a hung kile khoh tinten ham tin adong kit tan ahi. Gihan in jong hiche lai muna kahung kitna hi ajeh dang aumpoi, mi athi be ding kadei talou ahin, chutah le ahung chengse jong hi damsel a hilai muna hi puidoh teitei ding kagot ahi tin asei. Chuin Jongbae chun ahinkho chesa ho thu ho chu asei lhonin, hiti chun anui khom lhonin, amani chun nom asa lheh jeng lhon e. Alangkhat a Junho kitipa toh aloi ho, a team ho jong chu hiche island hol kit dinga chun ahung kithah got kit uvin, hiti chun kong ni in ahung kitol kit tauve. Alangkhat a game kichep ding chu announce ahin bol kit tauvin, Thanos aloipa chun hiche aneh ngai hon lou chu aneh kit hon in ahi. Hitia amani lou neh chu Minsu kitipa chun ahin mu peh kit in ahi. Ahinlah, Semi kitinu chu ahungin Minsu koma chun hiche lou neh hih beh jengin ahin tin aseiyin, hitichun akihou lhonin amani jong chu kitahsan to dingin ahung kitem lhon e. Hitia game kichem dinga ahung kijot to pet tah chun, Homo pa chun Yangmi kitinu koma chun ngaidam akithum in ahi. Ahinlah hichenu chun akhoh poi e, tua game jong hi hoitah a kichep diu, iboncha keiva isohcha soh kei diu ahi tin asei e. Hitichun akichepna diu mun chu agalhung tauvin ahile, abang chu kot ngen kot ngen adimset e. Hiche game chu Mingle akitin, alaitah chu akipei khat umin hiche lai chu ding soh kei diu. Chule number hung kisei ding, a number kisei dungjuiya chu mi nga hung kiti ahile mi nga chu room a chu lut diu, team akihol diu. Mi thum ahile mi thum chu team akihol diu, hitia chu room a chu um diu ahi. Hitichun game chu ahung kichem pan tauvin, alaiya chun ading uvin ahung kipei pei in ahung kingah ngah chun 10 tin ahung kisei tan ahi. Hiche phat chun Gi-hun toh a team ho jong chun hiche Homo te a team ho chu akipui uvin room khat a chun alut uvin kot chu akikam khum tauve. Gi-hun chun kot a avanga kon chun pamlang chu aga ven ahile, pair mu jou lou sese chu meipum in akaplih soh kei uve. Ami kaplih ho lah chun mi khat chu ahing nalaiyin hichepa chu coffin khat a chun aheng uvin, coffin chu cross mark chu akoiyin hitichun apodoh tauvin, Noel kitinu chun imacha asei tapoi. Noel kitinu chun koima dang jong chu avepon hiche chapangnu cancer veinu apa bou chu ave lhih lhih jenge. Hitichun aban game chu ahung kichem kit tan, ahung kipei kit tan, mi jouse chu kicha soh kei in ahinlah Thanos aloipa chu lou kham hun jeh chun alam le alam le le jeng lhonin nom asa lheh jeng lhon e. Music hung kingah ngah chun four player hung kiti tan ahi. Hiche phat chun mi nga group lah a chu mi khat khat chu apehdoh diu hung ngai tan ahi. Chun frontman chu ama chu akipedoh in, nangho room khat a galhailut tauvin tin aloiho chu room khat a chun alhailut sah in ahi. Thanos in jong aloi khat pa chu ason lhu in amaho li chu ajamlut kit tauve. Chutah le Homo pa team ho jong chun hiche thempi nu chu adalha tauvin amaho li chu ajamlut tauvin ahi. CCTV a kon chun room khat a hin mi thum hi akisel uvin ahi. Amatdoh phat u chun mi khat chu agache in abonchau chun room sunga chun akaplih soh kei kit uve. Hitichun room a kon chun ahung doh kit tauvin ahile, frontman jong chu ani sohcha nalaiyin, aloiho toh akimuto chun aloiho jong chu akipah thei lheh jeng uve. Chule vangsetpi in thempi nu jong chu ani hing nalaiyin ahi. Chun ama jong chu lunghang tah in a team ho chu ahin ve. Hitichun aban chu ahung kichem kit tauvin, hitichun number 3 chu ahung kisei kit tan ahi. Thanos chun Minsu toh Sammy chu rock paper scissor kisem ding, ahat jo jo chu akipui dingin asei. Sammy vang chu anom pon, Minsu koma chun chesang chun midang khat chu akihol tei tin akhut chu aga pen ahile, Minsu chun rock paper scissor kisem dan angaito in scissor chu ahin koi tan ahile ama chu ahat tan ahi. Chuphat chun Thanos in Minsu chu aloipa toh akipui hon in room khat a chun ajamlut pi in Sammy chu adalha tauve. Alangkhat a tehsepi toh anu achapa jong chu mi khat chu ahol le, ahol le le hon in ahile, hiche pettah chun pasal ni chu ahung in, hiche achapa chu adacham lam in ahung man hon in room khat a chun akailut hon tai. Hitia tehsepi achanga lhase tah a um lai pettah chun Gi-hun toh frontman chu ahung in tehsepi chu ahung kailut hon in room khat a chun ajampi hon tan ahi. Hitichun ahung doh kit tauvin ahile, Sammy jong chu ani hing nalaiyin, hitichun akitahsan to nau chu amang cheh, amang cheh cheh jeng tai. Tehsepi toh achapa jong chu akimuto kit hon in, achapa jong chu akipah lheh jeng in, achapan jong tua pat a ajou lhep lou ding akitem jah jah jeng e. Hitichun aban chu ahung kichem kit tauvin, Homo pa toh a team ho jong chu room khat a chun ajamlut tauvin ahile, Yang Mi kitinu chu aum tapon ahi. Hitia room a alhaina lam uva chu Yang Mi chu khat ho toh chun kitat kha a, tah chu tol a chu lhu den kha ahi. Ahinla phat kichai kon hitan hiche pettah chun Mi Yoon Gi kitipa chu ahung lhailut in ahile amaho chu mi akitoh chet tauve. Chuin Yang Mi jong chu ahung lhai in window a chun khat ho chu ahin ve in mitlhi pumpum in ahin ve in hiche pettah chun ama jong chu ahin kaplih paipai tauvin ahi. Amapa jong chu alunghang behseh in Mi Yoon Gi chu ahung vugu in ipi dinga nang nahung lut ham tin asei tan ahile khatpa jong chun kei kahung lut louva le nabon cheh kei a nathi diu ahi, phat kichai ahitai. Kei kahung lut louva le Mi Yoon Gi chu hung lut man lou ding, nabon cheh kei a nathi thotho diu, kahung huhdoh nahi bouve tin asei tan ahi. Chuin adongmanu Yoon Hee kitinu chun ahin support in adih nai e, phat chu um talou ahitai, ama hung lou hile ibon cheh kei uva ithi diu ahi tin asei tai. Hitichun aban chu ahung kichem kit tauvin, frontman chun aloiho koma chun tua hi number 2 hung hi ding ahi. Ajeh chu a pair sanga lhom jo hi room ahin bol teitei diu ahin, hijeh a chu ahing jat toh kavet kah ahile number 2 hung hi ding tin asei tan ahi. Asei jou jou chun tahbeh a chun number 2 chu ahung hi tan ahi. Chuin akihopna ba vang chun ahung kituh touvin ahung lhai tauvin, frontman in jong Yong Bai kitipa chu aman in ahin jampi tai. Thanos toh aloipan jong Min Su kitipa chu adalha lhon in amani chu ajamlut lhon e. Frontman toh Yong Bai jong chu ahung jamna chun hitichun kot chu akichu tauvin, chule Alutna ding hon a chun mi khat chu ana lut kha tan ahi. Chuphat chun frontman in chupa chu anodoh in, hiti chun amani chu aga lut tan ahile, kot chu aga khah tan ahile, achunga chun mi thum ana um tauve. Chuphat in frontman in jong hichepa chu adacham in alol chu amehpeh in, hiti chun athatdoh paipai in ahi. Hiti chun game akichai chai in dormitory a chun ahung lut kit tauvin ahi. Thanos aloipa chun Minsu koma chun ngaidam akithum jat jat jeng in, aban chan akichep kit diu ahi, kichep ding chu hin meh teitei in tin atao tho kit lhon e. Myung-gi chun adongmanu Yoon-hee koma chun hiche lai muna ipotdoh teng le phatecha in kicheng ahi tin, inchen simkhom tai te tin ajat jat chu asei in ahi. Ahinla Yoon-hee chun anom poi, ipotdoh teng le nasum nangin nakiman ding, ken jong kasum keiya kakiman ding ahi tin asei tan ahi. Hitia amani kihouna chu Thanos aloipa chun agalmu pen, hiche teni kikah a vang hi phemkhat um hinte ti chu agingmo lheh jeng lhon e. Hiche Saman kitinu thempinu jong chu aloi hon atumbol a ana dalhah jeh chun alunghang behseh in aloi ho koma chun agachen, agabansap set soh kei in ahin dalhai. Alangkhat a Gi-hun toh team ho jong chu akihouvin, ahipoi, hiche O team ho hi mi phap khat hi jolou hitin game hi kichep ding hi ngahsah ute, ngah taute tin asei in ahi. Ahinla frontman chun hiche chu ibol uva le tijat um e, ajeh chu mi konkhat chu sum amu ding pou le thing ama kichim ngam jong um hih in, hichea chu nakitep kha ahile nang jong nahin tha thei e, tijat um e tin asei e. Hitia kihou lai pettah u chun games announce result phong dinga chun staff ho chu ahung lut tauve. Hitia asum mu u ahing chengcheng a kihop diu ho chu mi khat a chu 356 million lang chu ahin pha tan ahi. Alangkhat a Island hol ho jong chu episode 1 a pat in chun ahin hol nalai uvin, tuchan in ana hol nalai uvin, vangphatpi in amu nai hih uvin, drone ho chu ahin mangcha tauvin, hiti chun ahin hol tauvin ahile, Captain Park kiti pa chu alung adong lheh jengin, hijeh chun question chu ahin hadoh lheh jenge. Drone a kon chun molchung khat a hin kot neo khat kimu chu ahin mudoh tauvin ahi. Chuphat chun amaho jong chu hiche lai mun a che ding chun ahung kigong tauve. Alangkhat a voting process chu ahung che kit tan, Gi-hun chun ahin pan in X chu ahin meh in aban ban in ahung kitol tol tauvin ahi. Vangphatpi chun O a kona X meh jong chu aum so so uvin ahi. Chule Thanos chu aloipa jong chun khatpa Minsu kiti pa chu O na meh ding tin agihcha kheh kit lhon in, hitichun threaten abol kit lhon e. Hitia Thanos aloipa in itia agih lhon vang chun Minsu jong chu anom tapon X chu ahin meh tan ahi. Yongbe kiti pa chu alungkham in, Frontman kiti pa hin injo teng le O hin meh khante tin alung agim lheh jenge. Achaina chu hung hitan, Frontman bou kivat tan, Frontman chun kichep lou dinga chu ameh ahile event hung hi ding ahin, khat lang panga chu ameh le ahat deu ahitai. Yongbe jong chu alungkham lheh jengin athilto ho chu Gi-hun koma chun asei tan ahi. Ahinla asei chai masang chun Frontman kiti pa chun X chu ahin meh tan ahile, hitichun avote u chu ahung kibangin, hitichun akipah thei lheh jeng uve. Chuin staff pa chun announce abol in, rules dungjuiya chu jingjingkah le hiche vote ithah bol diu ahi, hung kithah gel cheh uvin tin hitichun adalha tauve. Alangkhat a chun khat ho jong chu hiche kot amuna lang mol chunga chun aga kaldoh tauvin, kot chu aga hong tauvin ahile bomb chu ahung pohkeh in, hiche pettah chun mi khat chu ahung thi in, chule mi khat chu ahung kisukha e. Chun Captain Park kiti pa chun kile taute tin ahin seiyin, ahinla khat ho chun anom pon ihol thotho nalai diu ahi tin ahi. Chule khat pa chun aseiyin, ikimanchah dan u hi ahet u hinle kilom e, hijeh a chu thang akam lele u hinte tin asei tan ahi. Chuin Junho kiti pa chun tua pat a cell phone iman talou diu, walkie talkie bou va kihou diu tai tin asei. Alangkhat a dormitory a chun neh ding ahin peuvin, chule adonna diuva chun glass jong ahin peuvin ahi. Chuchun ipi vetsah ham tile glass jong chu kithana dinga manchah thei ahi ti chu avetsah ahi. Chuin Gi-hun chun Frontman chungchang thu chu Jang Bai chu aga dongin ahile khat pa chun asei ve kit tapon ahi. Dae-ho kiti pa chun Frontman chu akihoupi in, vote chu O langa nahin meh ding ham tia kalung akham lheh jenge tin asei in ahi. Ahinla X langa nahin meh chun kakipah lheh jenge ati. Hiche dormitory chu group ni in akihom uvin, khat chu X group ahiuvin, khat chu O group ahiuve. X team ho chun gal a konin O team ho chu atem uvin, iham tia X langa nahung uva ahile, ipotdoh teng uva ahile, nadei diu kachohpeh diu ahi tin ajat jat in alhem tauvin ahi. Ahinla khat ho jong chun ahin le tep kit uvin, hitichun akinah lo deh deh uvin, hitichun line a chun ahung ding thoi jeng uvin, ahung kidel deh deh, ahung kidel deh deh jeng uve. Gi-hun in jong aneh ding chu aga hong tan ahile, fork ana jao tan ahi. Aman jong hiche amu mu chun, hiche hi kithatona kimang ding ahi ti chu ahin geldoh pai pai tan ahi. Washroom a chun Thanos aloipa chun Minsu kiti pa chu etha thei louvin alha jeng lhonin, hitichun lungset tah in O langa hungin nang O meh teitei in jingjingkah le tin atem atem tem jeng lhonin ahi. Hiche pettah chun Myung-gi kiti pa chu ahungin Thanos koma chun ipi dinga nangin mi na force ham, chu thei ponte tin aseiyin, chule ex member sese chu asukhomin, Thanos in eiho ex member ho khat hitin atem e tin asei tan ahi. Chuin Thanos in jong O member sese, O gang sese chu atem kit in, hitichun amaho chu ahung kivedoh uvin, hitichun washroom a chun ahung kipheng del tauvin ahi. Thanos in Minsu chu nomtah in avolhu in hiti chun tol a chun a-op pha tan ahi. Ahinla Minsu chun hiti chun fork chu ahin ladoh in Thanos alol chang tah chu ahin sutpeh tan ahile, Thanos jong chu imacha seilou in athipchet in athi paipai tan ahi. Thanos loipa jong chun fork chu ahin la kit in hiti chun ban neichan mi chu ahin that kit in washroom a chun akidel tutu jeng uvin, akithat tutu jeng uvin ahi. Washroom pam a chun guard ni chu aumin amani chun imacha aseipon ahi. Dormitory a chun player athi sese chu anumber ho chu ahung kisei in, chutah le sum jong chu ahung kihap be, ahung kihap be be jeng in ahi. Dormitory a mi jouse chu alung adong soh kei uvin ipi ti tam tin imacha helouvin hiti chun lungdong tah in aum uvin ahi. Hiche pettah chun washroom a kon chun asohcha seng seng chu ahung kijot lut tauve. Thanos loipa jong chun O gang ho koma chu X gang hon washroom a eithat uve tin ajat jat in ahe tan ahi. Chuin X ho jong chu hiti chun ahung kihet uvin amaho chu ahung kidel dih chat kit uve. Chuin tehsepu chun O gang ho chu abu thi chun mi ijat ithi uvam kisim taute tin ahung kisim to uvin, alang lang chun ahung kisim to tauvin ahile, O gang ho chu aha thi lheh jeng uvin, chule X gang ho chu ahat jo uvin ahi. Ijemtia chu akithat to be lou uva ahile jing teng le chun vote na chu X ho chu hat teitei ding ahitai. Hijeh chun X ho chu akipah lheh jeng uve. Ahinla Gi-hun vang chu akipah pon ahi, ajeh chu Light ahung thi teng ahile O gang ho hin mi ahin that teitei diu ahi ti chu amu ahitai. Alangkhat a jan chun hiche drone operator pa jong chu a-imutna chun alo hung suh in pam lang chun agalut lhan ahile, athil koinau, adrone koinau a chun meivah khat amun ama agave tan ahile, koima dang ahipon, hiche Captain Park kiti pa chun drone ho chu ani tham le, ani tham le le jeng in ahi. Hichepa chun Captain Park jong chu hiche lah a Squid Game a hi ajao involve hinte ti chu ahin matdoh ding phat chun Captain Park chun hichepa chu alo, a-oipoh tah chu asutpeh in twi lah chun alelha paipai in ahi. Hitia ahusau chu Woo Suk kiti pa chun ajah phat chun ahung doh in ahung hol le le tan le Captain Park chu amun ahi. Chule Captain Park chu akilep in, ken jong husa kajah jeh a chu kahung doh e. Imacha um ponte, lut tan, lut tan tin hiti chun imacha kilo to louvin aum lhon e. Alangkhat a hiche staff ho lah a organ smuggler sese jong chun Noel chun imacha alo lou phat chun organ ho chu hoitah tah in akilah doh uvin hiti chun pam lang chun athah doh pan tauve. Chule a boss pau chun Noel chu phatecha in velhi jing uvin tin ahin sei kit e. Chuin hiche avom a kivon pa alamkai pau chu room a chun, control room a chun agalut in a staff ho koma chun, tua hi special game kipan ding ahitai, mipi ho chu kiready sah tan tin staff ho chu ready dingin asei tan ahi. Alangkhat a dormitory a chun hiche Gi-hun toh aloi ho chu akihou tauvin, Gi-hun chun Light ahung thi teng ahile attack hung um ding ahi, hijeh a chu ikisel u angai tai tin asei in. Ahinla Frontman chun eiho jong iki attack masa uva phai lou ham tin asei in ahi. Ahinla Gi-hun chun ahipoi e, eiho ikisel chah kheh diu sanga chu plan thupi khat chu aume. Hiche Frontman kiti pa chun hi achung langa um ahin, ama chan gei ilhun got diu ahi. Attack hung kichai chai teng ahile hiche staff ho chu hung lut diu ahin, ameipu mu chu ilah diu, amaho chu ikap diu, chule Frontman pa geiya iche diu, itha diu, hiche game hi ikichaisah diu ahi tin asei in ahi. Ahinla hiche ni dinga chu attack ho chu amaho chu jao talou diu, mi tamtah jong chu thi tha, thi be diu tina chu ahitan ahi. Frontman in jong Gi-hun kichu hoitah in aven, alungthim ho chu hoitah in asoh kei tan ahi. Hiti chun Light thi masang chun Thanos aloipa jong chun Thanos a cross a lou chu akilah doh kit in ama jong ane in, jan teng le attack dinga chun akigong kit tai. Chutah le Jun Hee chun agache in adongmapa Myung Gi koma chun jan teng le attack um ding ahin, kisel in lang hin tin agaseipeh e. Hiti chun jan in Light ahung thi tan, chuphat chun Gi-hun toh aloi ho jong chu lupna noiya chun akithol lut uvin, hiti chun lupna noiya chun akisel uve. Chule O gang ho jong chu ahung doh kit uvin, hiti chun X gang ho attack dinga chun ahung kithou doh uvin, hiti chun attack chu ahin bol pan tauve. Min Su kiti pa jong chu atija behseh in bottle khat chu akichoi touvin achung lang pen a chun aumin mi umchan ho chu ave tan ahi. Anoi langa chun Thanos aloipa Nam Gyu kiti pa chun Saimi chu ahin attack ahin bol in ahin kidelpi kit tan ahi. Chuphat chun Min Su jong chun kithopi ding chu anom lheh jengin ahinla atijat jeh chun bottle chu alan asep tan ahinla asep khel kit nalai e. Chuin Nam Gyu toh chun Saimi chu chomkhat chu akidel lhon in ajo jo nan Nam Gyu kiti pa chun Saimi chu athat doh paipai tan ahi. Chomkhat jouvin light chu ahin vah tauvin, chule staff ho chu ahung lhailut uvin ahung kham tauve. Gi-hun toh aloi ho jong chu hiti chun lupna kon chun ahung kithou doh uvin, pam langa chun athi bangin aum uvin. Hiche staff ho chun ahung check teng leu chun hiti chun akhaban nei chan aman thuthu uvin, ameipum ho chu alahpeh uvin, akaplih thuthu uvin, staff ho chun ahung kikapto tauve. Hiti chun Gi-hun toh aloi ho chun meipum chu ban nei chan ahin kilah lah uvin, hiti chun staff ho chu ahin kaplih lih tauvin ahile, amun langa control room langa officer pa chun khat ho chu retreat ahin bol dingin ahin kouvin, hilai room chu ahin khah tauve. Staff ho lah chun mi khat chu ajamdoh aman pon, hiche phat chun hiche pa chu aman tha tauvin ahi. X gang lah a thil choi khat chun O geng sese chu gaban kap le tin ahile, akap got pet tah chun, Gi-hun chun aga kham in, hiche meipum hi amaho kapna dinga ilou ahipoi tin ahin seipeh tai. Hyun Ju kiti pa Hama pa jong chun, meipum chu kilah uvin lang hin tin chule CCTV ho chu ban neichan ahin kap lha tan ahi. Ama chu sepai ahi jeh chun thaltham ho chu afel lheh jenge. Gi-hun chun miho chu atem uvin koi tabang, hitia hi frontman attack bol ding kiti ahin, ahung jao nom nom le hung uvin tin akou tan ahile, mi thum chu akou doh in, Myung Gi kiti pa chu ajao gon ahinla, adongma nu chun akham in ahi, chule Tae-sik pi jong chun achapa chu akham chah khe. Hiti chun a walkie talkie ho jong chu channel akikhel uvin, amaho le amaho kihouna dinga chun channel khat chu akiset uvin, chutah le Hyun Ju kiti pa chun mi meipum tham thei lou aum jeh chun ama jong chun aga potdoh in, hiti chun khat ho chu ban neichan meipum akak ji, chule magazine ahet ji dan ho abonchan ahil soh kei in ahi. Dae Ho kiti pa chu Marine ahi ati vang chun athaltham dan chu vet a ahile imacha bol kou lou, alhem lhem ahin la kilom tan ahi. Gi-hun chun hiche staff a amat pau chu aluhu chu aladoh sah in, chutah le control room langa chu apui diuvin hiti chun akiletsah tauve. Hiti chun amaho chu ahung kaldoh apan tauvin ahile, announce ahin bol uvin, Gangchal in dormitory a kile uvin lang hin, achuti lou ahile kahin kap diu ahi tin announce ahin bol tauve. Ahinla CCTV ho chu aban kap keh peh uvin amaho chu apang tauvin. Hiti chun khat ho chun ahin kap uvin, hiti chun ahung kikap to pan tauve. Myung Gi kiti pa chu athaltham dan chu athem lheh jengin, hiti chun achangseh a chun khat ho chu ban neichan akap lih chai deh chan in ahi. Hiti chun aban chu ahung kaldoh kit tauvin ahi. Chuin khat hiche staff pa chun Gi-hun chu ama chu ahin pe in, hiche hi naman diu ahi, kot honna chu tin asei tan ahile, hiche pa chu, hiche pettah chun, hiche pa chun frontman chu ahin mumu chun aven imacha asei poi, thu ahin sei masang chun ahin kap lih paipai uvin ahi. Hiti chun ahung kikap to kit tauvin, Dae Ho kiti pa chu amalang ve le uvin athal seh seh chu ados in amu akap, mu akap kap uvin thal chang aliu lheh jenge. Gi-hun toh aloipa tailou adang seh seh chun frontman lamkaina chun hilai muna chun ating uvin khat ho chu akikappi uvin, Gi-hun toh aloipa chu le control room lang attack dinga chun ahung kaldoh lhon e. Hiti chun lampia chun guard ni jong chu akap lih tha lhonin meichang chu akilah lhon tan ahile, Gi-hun chun hiche guard ho koma a pocket khat na meichang extra akipoh chu ahin hedoh tai. Chuphat chun amahon jong aloi ho chu aga seipeh in, hiche athi ho chun extra magazine akipoh soh kei uve, phaten a pocket u chu check uvin tin aseipeh soh kei. Control room a officer pa chun Gi-hun toh khat teni chu control room a ahung kaldoh nalou dinga chun mi chu asol be in, hiti chun kha amaho chu ahung kikap to pan tauve. Alangkhat na jong chun mei ahung kikap to, ahung kikap to to tauvin ahile meichang chu ahung lhasam lheh jeng tauve. Chuin Gi-hun chun amani jong chu amachal theilou phat chun frontman toh mi khat chu akikou be in, chule adang ho chu hiche dormitory langa chu gache diu, ami thasa ho koma chu hiche meichang chu agalah be dingin asol tauvin ahi. Hiche meichang gala be dinga chun Dae Ho kiti pa chu ahung kipedoh in ama jong chu dormitory langa chun alhai suh jel tan ahi. Gi-hun jong chu ameichang abei tan ahinla alhangsan tan, hiti chun ami kap ho chu aga delpeh in, hiti chun khat pa chun cover abol in meipum ho, meichang ho chu aga lah be in ahi. Dae Ho jong chu kithing pumpum in dormitory chu aga lut tan ahile, Yang Sik toh chun akimuto lhonin hiti chun meichang ho chu ahol dingin asei tan ahi. Yang Sik in jong hiti chun meichang ho chu ahin holpeh in, hiti chun pon khat a chun ahin chun tup chan in, Dae Ho chun ahin choi in ahung kalto go tan ahile meipum gin chu ahin ja kit tai. Dae Ho jong chu meipum gin ajah jah chun ama chu atija behseh jengin, hiti chun Hama pa chun walkie talkie a chun hung lolo in tin ahin kou vang chun adonbut tapon, ama jong akichat behseh phat chun ale jam tan ahi. Ameichang abei phat chun Hama pa jong chu kin gavenge tin ama jong chu dormitory lang chun aga lhai suh jel tai. Frontman toh akilhonpi teni jong chu Gi-hun kom chu agalhung tan, chuphat chun Gi-hun chun, "Hilai konin nakilut thei mong tapoi, mi atam jeh uvin," atin asei tan ahile. Chuin frontman chun, "Nangnin hilai mun hi hin kap pehpeh lhonin, keiho thumin anung langa gavel diu, anung langa pat a attack kahin bol diu ahi," tin akihou lhauvin, khat ho chu anung langa kon che dingin ahung apotdoh tauve. Hiti chun frontman toh khat teni jong chun anung langa kon chun hoisel in aga gemdoh tauvin ahi. Chuin frontman chun khat teni chu amasat sah in, khat teni chu akap got pet tah chun frontman in amani jong chu ahin kap tan ahi. Frontman chun khat teni akap chai chai chun Gi-hun chu akihoupi in, "Ambush eibol uvin, kalolhing tapouve," tin ahin sei tan ahi. Chuin frontman chun a channel chu akhel in, command abol in, "Khai khai, sutheng taute," tin ama jong control room a chun achelut tai. Alangkhat na chun Hama pa Hyun Yu kiti pa jong chu dormitory a chun agalut tan ahile, aning khat langa chun Dae Ho kiti pa jong chu ana kisel cha khen, ana kithing thing jeng nalai in ahi. Chuin Dae Ho kiti pa chun ngaidam akithum in, chuphat chun Hama pan jong meichang ho chu akilah doh in ahung doh kigo tan ahile, chupet tah chun staff ho mi phetpi chu ahung lut uvin meipum ahin kap uvin ahi. Chuin Amapan jongle athuh ding tin aga kap got pet tah chun tehsepi chun ahin khamin bol tahin tin ahin sei. Alangkhat na chun ani kikapto nalai uvin, chule player thum bou chu ana sohcha tauve. Ajo jona athi gam diu phat chun khatpa jong chu meichang khat anei phat in ama le ama chu akikaplih paipai. Chuin khat teni jong chu surrender akibol in ahinla khatpa jong chu akaplih paipai tauvin ahi. Chuin surrender kibolpa khatpa chule achanu cancer veipa chu ahin ahi. Chuphat chun mi khat chu guard khat chu ahungin ama chu No Il hi dinga ginchat chu ahi thouve. Ama chun meipum a chun adoi in ahinla, a-om ho kap louvin a-oi lang chu akap in khatpa chu alhu tan athi ham ahing ham vang chu akihe tapoi. Alangkhat na agi hantah loipa jong chu meichang anei lou toh akap teitei hon ahile athi teitei hon ding phat chun amani jong chu akisurrender lhon tai. Chu informant jong chu ahungin mask ahin kitumin Gi-hun koma chun, hilai a hi hero kisa hung nahi ham? Tu hi nathilbol ga ve tan tin meipum chu aladoh in, chuin frontman chun aloipa chu akaplih peh tan ahile, Gi-hun jong chu akap jahjah jengin hitichun tol a chun alhu liu jenge. Chujou jou chun frontman jong chu control room a chun akile kit in, hitichun Squid Game season 2 chu ahung kichai paipai tan ahi. Hello loite ho, abonchan nahin vet jin kipa thu kahin seiyin, Squid Game season 3 hi iti ahung so kihe tapon, eiho seithei ahi tapon, ahung so so le ihin sei kit diu hita jeh chun, ani ngah lel tapou hitin, ahung so tengle ihin sei kit diu hitai. Chule viewers ho lungset tah in share nabol jing dingin kahin tem kit uvin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin. Bye.